Koktisal di boro nogo ke bokori ni jora kirima singsake nogo hor nangmani bai khamoi thuika nog bisingo thuoi tongmani khorong ni jorai pati mungkila thanani thanda chora amsayo ajomsha obo haike hor nangmani short circuit nangmani bagoine ungkhana hine khakamu Kirima singsake hor nangmani bai khamoi thuika nog bisingo thuoi tongmani khorong ni jorai kok tumawo shawi mangkha onita deborma mungoi bisi burui te taldok omorni bosajuk te bisikni ungoi te taldok omorni bosa khorong ni nogo muthui klangoi koktisal dibor jora bumato kunani thangmani fiaba obohai jora no kirima singsake nogo hor nangmani bai khamoi thuika nog bisingo thuoi tongmani khorong ni jorai pati mungkila thanani thanda chora amsayo ajomsha obohai ke hor nangmani short circuit nangmani bagoine ungkhana hine khakamu obobai obasa khorong ni buma serapsa jorani bisingo no kama jangnani nangkha tongthaino te sakni basa khorong nui zamani maidul koke sabono wana masingsake saltin shalo buma kaisani basa khorong nui obohai ke hor khamoi thimani bai kha khamjangmani logi logi muktini tuimawo kojongnani nangkha jerai rongni buma bufano khoboi amsani jotto lukuro Kano jani sondari satu khoro sasusu sengsar yakar langka sengsar yakar Bureau Report Jenny Khorang